sepucuk surat cinta. Saat bertemu denganmu di tengah musim hujan, aku sudah beku, telengkup dan sibuk menggerus daging singkong untuk mengobati luka. Aku tahu ini sebuah kebodohan karena ini bukan luka bakar yang bisa dikeringkan dengan tumpukan daging singkong. Lalu untuk apa daging singkong? Aku tidak pernah tahu bagaimana cara mengobati hati yang terluka. Aku yang sudah bertekad lagi mencintai hujan pun menjadi lupa. Cukuplah aku tahu, aku kembali mencintaimu karena engkau. Di sepucuk surat cinta yang singkat darimu, dari awal aku sudah tahu kau memang tidak seromantis Romeo yang rela mati untuk Juliet. Seandainya aku tahu mati dibunuh hujan, mungkin kau hanya akan menyanyikan lagu duka dengan alunan melodi biola yang sedih selama 17 menit. Mulukah saat aku berharap nama aku akan terselip dalam sesobek puisi yang kau kubah. Mulukah saat aku berharap jadi sebuah nada yang menyusup ketika biolamu digesekkan. Entahlah. Sebelum sampai 1000 surat cinta, kau memang tak akan pernah yakin aku mencintaimu. Itu kalimat terakhirmu sebelum pergi ditelan hujan. Saat bertemu denganmu di tengah musim hujan kemarin, harusnya aku tak punya alasan lagi untuk meragu. Cinta dapat jatuh pada kata-kata pertama perkenalan kita. Kau sudah pergi, padahal senja masih lama, dan aku belum sempat membungkus terima kasih dengan nada-nada biola pagi ini. Terima kasih telah membuatku kembali mencintai hujan. Aku tak butuh lagi gerusan daging singkong untuk menyembuhkan luka di beberapa celah hati. Kau tahu, mungkin kau berhasil mengganti lari-lari hujan dengan namamu. Tapi aku tak pernah yakin bisa mengganti namamu yang sudah terlanjur abadi dalam lari-lari hujan. Jika aku ingin memanggilmu kembali di ujung musim hujan dengan 1000 puisi yang baitnya tersulam dari nada biola yang digesekkan hujan.